Buenos días. Urayman. Churankapata manachik. Eso es. Sumak hawa pacha ñukanchik Mamita Virgen, hawa pacha ñukanchik tukuy santo apóstoleskuna. Ñukanchik hawa pacha Padre Diospa shutipi, paypa nombramientopi, shinallata tukuyllakuna kaykupi shuk Padre Nuestro, Ave María, Gloria y rezashpaku, kaykumanta ña kutin llukshirishpa kagripanchik. Cosas, naturaleza vestimental, bendiciashka kachun kay ñukanchik mushuk familia wawakunapa, ñukanchik tayta mamakunapa, como miembro de Sagrada Familia, tukuyllakuna bendiciarishka sakirinkapa. Bendición del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Bendición del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Sumak Diosito, bendiciashka kapay nishpa mañapani. Shinaka tukuykunallata imaku kakpipash justo kishpichiwapankichik nishpa mañapani. Dios pagui, kuyashka familiakuna, kuyashka taytakuna, mamakuna, pagui tukuykunallata paktakullata kaykupi purishpa, yalishpa, tukuchishpa katipashunchik. Dios pagui, kuyashka tayta mamakuna. Chaykutaka maypish na kuwashkachu. Chaykutaka sí. Wakchakutawan yari tiya mamalla, wakcharishpacha rimawan yari tiya mamalla. Así es. mamita kumari, kumari, achi mamita kumari, kumari, achi taytiku kumpari, kumpari, achi taytiku kumpari, kumpari, kunan punllaka tushushun kumpari, kunan punllaka tushushun kumpari, kaya punllaka ñawikuta mayllashun, kaya punllaka ñawikuta mayllashun. Horas, horas, horas. Horas. Horas, horas. Champasha, compadrito. Champasha, compadrito. Champasha, compadrito. Yachiway. Buenos días. Alli punllakuta charishpa kapashunchik, ñukanchik kay comunidad Santa Bárbara llakta ayllukuna, Santa Bárbara tukuylla vecino familiakukuna, kay ñukanchik sumak kay punllakunata ñukanchik Tayta Dios karashka kashna sumak tantanakuykunata ñukanchikpa, kay sacramento de matrimonio, fiesta kay punllakuna ñukanchikpa destinota charipanchik ñukanchik tayta Pedritopa, mama Etelvinitapa wawakunapa shutipi, shina kashpaka tukuylla compañak taytakuna, mamakuna, familiakuna, vecinokuna, kay ñukanchik sumak kay sábado punllakupi compañashpaku, paktaku, compañashpa yallipashunchik ñukanchikpa kuyashka ayllu familiakukuna, imashina ñukanchik hawa San Martín llaktamanta shinallata paktaku kumpashpaku uriyakumupanchik, shinallata kaykumantapash mayman ñukanchik Tayta Dios destinashka puestokunaman paktakullata muyushpa, purinakushpa, kay Cotacachi muyurishka ayllu llaktapika shinami ñukanchikpa kawsaykunata charipanchik. Ñukanchik maestro de conjuntos, shinallata kay Azama ayllukuna, creo que shukmanta shukmantapash karipanka, shinapash pero kishpichiwapankichik. Tukuyllakunallata paktakullata kay ñukanchik sumak punllakunapi yallishpa kanakupashunchik, wawki panikuna. Ñukanchikpa shuk asha tunukukunata ña kutin apamushka kaypi kapanchik, shinaka ña kutin shukkukuta maski ishkaykuta kimsaku ima uyachikripanchik, nachu. Shina kashpaka Dios pagichik, paktaku kaykupillata segurarishpaku kanakupaychik, nachu, tayta mamakunalla, tukuykukuna. ñukalla tiyakusha. Paypa kashkata apashpa ripanka, ima ñantacha hapinka taytiku. Paypa kashkata apashpa ripanka, ima ñantacha hapinka taytiku. Ama chinkata rinkichu, urpiku, tutaykullami shuyasha yanaku. Ama chinkata rinkichu, urpiku, tutaykullami shuyasha yanaku. Suegra mamaman minkashpa kacharin, ushikutashna kuyashpa charichun. Suegra mamaman minkashpa kacharin, ushikutashna kuyashpa charichun. ¡Que vivan los novios! ¡Que vivan los padrinos! ¡Que vivan los tayta ñawpadores! ¡Que vivan los tayta roperos! ¡Buenas! Kunas, churay, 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 churay. Así, mamita. Ari, arilla. Pancho Ramos tiyuka kaypimi, Pancho Ramos tiyuka kaypimi, tukankapa shamurka kaypimi, tukankapa shamurka kaypimi, kantankapa shamurka kaypimi, kantankapa shamurka kaypimi. Ah, sí. Kunas, kunas, churay, churay. Buenos días. Alli puncha. ¡Que vivan los novios! ¡Que vivan los padrinos! ¡Que vivan los tayta ñawpadores! ¡Y que viva la novia! ¡Que viva! ¡Y que viva, que viva! ¡Que vivan los papacitos de la novia! Eso que sí, qué bonito, qué bonito. ¡Que vivan los dueños de la casita! ¡Que vivan los invitados! ¡Que vivan los acompañantes! Ari shinami tayta mamakuna kay ñukanchik kay kawsaypika shinami kan, arpa takikupash, chaykuman kay mashikunapash shina sumaklla takishpa, uyachishpa, tushuchishpa, sumaklla kushichishpa kankapami kaypi kanakupanchik ñukanchikpish. acompañantes.